Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau buat wedang uwoh khas Imogiri, Yogyakarta. Di sini aku udah sediain bahan-bahannya ya. Ini ada jahe emprit. Jahe emprit ini udah aku bakar biar aroma wangi jahenya itu keluar. Terus ada kayu secang. Kayu secang ini nanti biar warna si wedang ini jadi cantik. Ada daun cengkeh sama daun pala. Selanjutnya ada cengkeh dan kayu manis. Selanjutnya ada gula Jawa. Terus ada gula batu juga. Nah, ini bahan-bahannya ya guys. Setelah itu kita didihkan air sampai mendidih. Di sini aku pakai takarannya 3 gelas. Kalau airnya udah mendidih, kita masukkan semua bahan-bahannya ya. Oke, kita tunggu semuanya sampai aromanya itu keluar, sampai dia mendidih. Nanti jadinya seperti ini ya. Selamat mencoba.